Hamjakma aswk de kotor, hamjakmani bagwi de sak baithangni langmano sasuna nangkha? Abo haino kaisa koktwma saimankha. Sangrong salo Belonia Master Parao khoroksa REM 11 bedigo rwng swrwngwi tongnai takhuk Rajesh Tripura. Bini kami Jogorpur Chitasori o. Bini hamjakma bwrwi Molika Tripura tei khoroksa chwla bai thangpaikha hwnwi khwnaui bo sak baithangni langmano sachukha. Bini buma Sanduna Tripura kha khammani bisingtwi sakha, bo simi se bini khoroksa susu rwng swrwngwi tongnai sajla hinwi. Kolendra Tripurani simi koktwma, Chumui TV. Nini mung tamo? Chandana Tripura. Para nini? Chukta si, Jogorpur. Tini oro tamo wngmani? Ani bwsa koto durugwi thwijak. Burini tension wngwi, buri ma hamjagwi beman kariwi miya sala lagwi thangwi hiye bo tini. Molika Tripura. Burini para bro? Wngo Bindama Tila. So je nini bwsa rwng swrwngnai bo, bo class o pori? 11 o class. School o? BK. Bo tongma khe borok hostel o tongna bara? Bara. O jaga bini bara? City Mondir kajago. Border para, border para. Bo tamo khe thwiya? Bo tamo khe thwikha, ang bo bono samaya, miya horo bini bondhuni nogo thangjak bo, mai mui sungjak bo, mai chadi hinwi. Hinkhe bo mai mui chadi hinmani je bini nogoni akhuli phaimani bo siya, bondhu rok siya. Ulo khlai naibalai Rakesh kwrwi, ulo balai phone khlai bo bono, bini bondhuno, ano le khana no nungbo lagai hinwi. Ulo khlai khorok thangkha, bini bondhu bini room o thangkha, bo thangwi sungchagwi jepho bukhrugwi oi hiya. Sudu boi po ang thugana nok thandi ai po. Ulo khlani dara phone khlaikha bini bondhu Koron Tripura. Phone khlaiwi jakhalai ang bono bujaikha. Tamo wngwi nwng ai belai bo kok kobor kulo. Ang kobor da burini khlai thwinani. Ang thwiya ma jina tangdi ayo. Bo bai kok jajak belai. Rait ekta somoyo phone khlaimani tin bar line tani rwgo bo. Simaya bono ang phai se ulo khlai ang horo muktwrwi phaiya. Muktwrwi phaiya kare 5:30 dara ang nogoni phaikha, nogoni phaiwi. O Rakesh, Rakesh hinya dorja thaprai belai khulagya. Janala no dagwi wngo belai lamsa khulago, naikhum belai se ang le kathang jimutwi khlai se nukuno. Khoro yasku thubi achukjak yasu jora. Ang mane miya horo kok sagwi bini kokni abas no lagwi ang tini thangwi naigana muktwrwi thangya horo. Khlai phurung ICC phaikha bwle khoro rang bo ai hinwi. Phone khlai mani bo receive khlaiya khlai line tanwi rok khlai khlai bono bakha khai phaimani. E phai belai che ai khlai nunggo. Burini khlai abo bo bisi sajak. Burini agogo aro palasa bisi sajak bo. Bo khlai boarding o tongphungo. Hek sala lajak hi khanago duibar. Bono Udupuro thalangwi sikitsa khlai tei phikha ang. Soboni 11 o class. BK school o. Soni Chandana Tripura. Rakesh Tripura. Buri mana bo tama khna nok. Ang ta tama khlaini bono. Ang le mungsa bujiya. Bo burini karon twi pha bo tama karon twi te kono bo lekha pora ni obab kwrwi, khata kolom ni obab kwrwi bo burini karon twi yo kono nogo bo tension kwrwi ang siyung bo asa kaisa bo bara nogo. Kono tension kwrwi, bengsa kwrwi, sudu burini karone thwikha bole bo. Sapung samung tangwi ang, sapung ai khlaiwi bono bara nok, bara ai khlaiwi. Tini kono obab khlai rwya bono ang samung tang tangwi ai khlai rwgo. Nini para boro hin? Jogotpuro. Nini mung tamo? Koron Tripura. Para ni mung? Ha? Para ni mung? Para ni mung Radhanagar Remchepur. Bo class o pori no? Class 11. Aro tini tamo gothona ha nung obono sai mana de? Sir, bini gothona la aro sido mani bo, si bwrwi ni bumung khlai Mollika. Bo kaini mani relation tongmani pakka 3 bosor relation tongkhana. Relation no kwcharo break up oi thangjak, kwcharo break up oi thangwi. Ba arbo thik wngkha si bwrwi se prothom text khlaio, SMS khlaio, Rakesh ni khobor rok swngwi halai bo pore thik wngkha. Thik wngwi pore halai, mani tongha baharo tongha lai ha malai lai deri ang bo si malai lai mani. Mani bok tongma se emon ba close wngjak je mani chwla bwrwi jete close wng laijak. Pore halai si bwrwi se mani miya hamsa thantai korok. Lai si bwrwi bo thangna baba phai lai baba bai malai no mane thangnai hwnwi. Lai gari rok joto ready khlai khakjak thani hwnwi. Bro. Mane chwlani nok mane phaklai thang bwna. Chwlani mung tamo? Ha? Bo chwlani nok. Rakesh le je tabuk je suicide khlainai bini but lai thangnai hwnwi. Lai bwrwi ma arbo kintu si bai hamjak lai twi ani thak bai hamjak lai twi. Lai arbo ma habai hamjak lai bo si chwlani bumung khe Jonakor. Si Jonakor bai hamjak lai si bwrwi hilai mane ani phakno mane tama swtai phano use khlai ani phak le buji mane emon hamjak mane ani phak bwkhari hamjak. Thwimani sob kisu karon lai si Mollika ni bai si bwrwi ni bagwi. Bo si bwtharo. Mollika tak bro. Mollika tabuk chwla nai thangjak pho mane bini bubui sako philem ya. Bo para chalai thang. Para ni bumung lai siya ang. O chwlani mung hai tamo? Andra puro tong phile si bwrwi ni. O chwlani mung tamo? Je chwla nai thanai. Jonakor Tripura. Nwng khe bo class o pore? Ang de. Ang class 11. Sa thwinani swkang sobai kok sa nwng bai de? Tamo hinwi sakha bo? Mane sa phile ang bisara basi maglak, ang bono se nangnai hwnwi hilai, ang room ro thangwi, epor hilai room o thang bi, ayani sakung thanagwi, room o thangwi bo gate khulukya, epor hilai boni bara maha tono bo gate khului rwha, gate khului ang tha phile thangwi bini ma bai kokrok sa rwha, kokrok sa rwgwi bo chwngno room o thangwi thangdi hwnwi lai chwng room o phaiya, exam rok tong hwnwi bo chwngno se sungkui hor lai ba, epor hilai room ni okhai thanglai bo duar kha ro duar khengdiya. Chwng room o phaiya khle hor bo thoka hwnwi. Aro election bo to tini election. Chwng room o phaiya khlai tini bagwi. Nwng bono koita rogo thwijaknai khwnakha? Thwijak hwnwi le ang tini phungo se khwnago sir. Mane 6ta, 6:30 rogo, phagrok sakuha bini ma sakuha call khai ano phaigrok di hwnwi hila ang thangwi nai ha lai nukha phli. Bo jaga bara tong bo? Bo halai oyang tiya Ram Thakur Sriti Mondir tiya. Ongo Bawdar para hinjago. Abo tabuk bini thwimani karon tamo, tamoni bai thwikha? Bwrwini bagwi se thwiyo. Bwrwini bai thwiyo. Bwrwini bai se Mollika ni bagwi. Sob kisu Mollika se khlaiyo. O bwrwi bai relationship koi bosor wngjak bo bai tongma? 3 bosor moton. 3 bosor. Hai boni relation joto siga mani borok Belonia ni mani pura yang side ni joto. খবর হচ্ছে আমরা আজ খবর পাচ্ছি, বিলোনিয়া থানাতে আমরা খবর পাচ্ছি যে বর্ডার পাড়াতে একটা ছেলে ফাঁসিতে আত্মহত্যা করছে। এই খবর অনুসারে আমরা আসে দেখি যে ছেলেটা আসলে ফাঁসিতে আত্মহত্যা করছে। বয়স কেমন? বয়স 18 বছর। ও, বাড়ি? বাড়ি জগৎপুর। আচ্ছা। এমনিতে অনুমান কিতা? আনুমানিক তো বলা, কওয়া যাইতেছে না, পোস্টমর্টমের পরে বোঝা যাবে ব্যাপারটা।